Ṭaher, i wid ur t-nessin ara, d yiwen unaẓur s wazal-is n tmurt n Leqbayel. Ilul ass n 25 di meɣres 1959 deg Usqif n Ṭṭmana di temnaḍt n Micli, di taddart iwumi qqaren At Sidi Ssayed u Ṭṭaleb. Asmi i yesɛa 10 snin di leɛmer-is i tebda tettmili tmeẓẓuɣt-is ɣur ccna. 1976, iɛedda-d di ṛṛadyu tis snat di tedwilt Icennayen Uzekka zdat iqerḍalen n tezlit taqbaylit i yecban Farid Ɛli, Mǧahed Ḥamid yakk d Ben Ḥanafi. 1977, yeɛmer yiwen uḍebsi amezwaru n ṣṣenf n 45 tours, anda i d-yecna tizlit Ggujleɣ ur mmuten lwaldin-iw yakk d Uɛeṭṭar. Ṭṭaleb Ṭaher d yiwen unaẓur i iḥerrṣen aṭas iman-is akken ad d-yefk ayen icebḥen i tezlit taqbaylit, mačči d win kan i d-ittaken menwala. D ayen i t-yeǧǧan ad ixaleḍ ddeqs n wudmawen n ccna n lweqt-nni i yecban Ṭṭaleb Rabeḥ, Crif Xeddam, Mulud Ḥabib, Meɛtub Lwennas, Ḥelli Ɛli, Ɛetmani d wiyaḍ merra. Ṭṭaleb Ṭaher yesɛa azal n 220 n tezlatin i yettuskelsen di 42 n tesfifin neɣ iḍebsiyen. Ass-agi, ad d-nwali tajmilt i d as-rran warrac n taddart-is, anda i d-rzan ɣur-s waṭas inaẓuren d tnaẓurin akken ad ttekkin u ad cebbḥen tajmilt-agi, imi ccbaḥa n tejmilt d lɣaci. Dɣa gedha i warrac n taddart n At Sidi Ssayed u Ṭṭaleb i d as-yerran tajmilt i unaẓur Ṭṭaleb Ṭaher, skud yedder, iḥḍer, iwala. Ad d-nwali s ttfaṣil, s tewzel, ayen i d-yeḍran di tejmilt-agi di taddart n At Sidi Ssayed u Ṭṭaleb ass n 7 di nuvember 2019. Qqimet-d yid-neɣ. Ṭaher, azul fell-ak. Donc, aql-aɣ nerza-d ɣer tejmilt i d ak-yuɣalen di taddart-ik. Ahat tajmilt i yesɛan mliḥ azal xir n tejmilin akk i d ak-yuɣalen, imi di taddart-ik i d ak-tuɣal. Acu i d awal-ik ilmend n wacu-agi, d acu d aḥulfu-nni-inek? Ass-nni i yigad i d-iheggan tajmilt-agi, ad sen-ibarek Rebbi, gar-asen Ɛli Ṭaleb, akked Ɛumar, ayen i yellan d imezwura, akked les jeunes akk i d-yefkan akka afus n lemɛawna, ɛawnen-ten-id, ad sen-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi. U ad asen-iniɣ i yifennanen-agi i d-iruḥen akk ɣur-i, ama d Cuyux Ḥamid, ama d Ɛetmani, ama d Ayt Bumehdi, ama d Arezqi Gerrumi, atni akk dagi irkelli, ad sen-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt. Kunwi daɣen, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Azul fell-awen, ḥaṣul, lɛeslama-nsen akk wigi, aql-i ferḥeɣ mi d-usan ukkelli. Ça fait plaisir, c'est un grand hommage, et, amek ad d-iniɣ, bezzaf nefreḥ mi di taddart anda ilul Ṭaleb Ṭaher. Taddart, win i d-ixemmen i taddart-agi. Win ixemmen i wannect-agi, s ikemmel Rebbi, parce que c'est formidable. C'est formidable. Ṣaḥ. Tanemmirt a madame. A madame, ad d-tiniḍ amek? Kini d Nura, d yelli-s n nanna-s. Ṭaleb Ṭaher d mmi-s n mmi-s n Ḥmed Tefreḥt i s-qqaren, iferrun tiɣuggiyin, yettarra-d tulawin ma war bedd, ur yelli ara d aḥecdani. Ḥemdullah, atan kkren-d imecṭuḥen-agi, wwin-t-id ad s-rren tajmilt di taddart-is, dagi i ilul, ssnen-t akk medden. Aɛṭaken ṣṣaḥa i lberrani-agi d-yusan akka, lɛeslama-nsen. Ad wen-ibarek Rebbi s teɣzi n leɛmer-is Ṭaher. Cekkreɣ mliḥ arrac n taddart-agi, yani, d'avoir pensé à honorer le grand artiste, le grand chanteur, Ṭaleb Ṭaher. Ṭaleb Ṭaher, mačči d nekk ad ihedren fell-as, ad ihedren fell-as d ayen ixdem, d ayen d-iǧǧa, d anaẓur yettwassnen, aṭas n tezlatin i yesɛa, u ḥemmlen-t medden, u mazal-it ijhed, ẓriɣ belli mazal ad d-irnu. Ihi mačči d nekk ad ihedren fell-as, ad ihder fell-as wayen ixdem d wayen lli ixeddem. Daɣen ad d-ɛawdeɣ, nniɣ-ak-d ad cekkreɣ aṭas agad i ixemmen, imi d as-xedmen tadwilt-agi kan, mmektin-t-id. Laxaṭer ur ilaq ara ad d-temmektiḍ un artiste, que ce soit un comédien, un chanteur, un peintre, Ilaq ara t-id-temmektiḍ. Mi ad tawiḍ ur tenṭelt, ilaq ad t-id-temlileḍ, ilaq ad t-id-temmektiḍ meqbel ad tawiḍ ur tenṭelt. Ha-t-an wawal-iw aneggaru. Tamezwarut ad k-d-iniɣ azul fell-ak, a Ryaḍ. Tamezwarut ferḥeɣ mliḥ, mliḥ imi d-ruḥeɣ ɣer dagi, ur At Tili Sayd, taddart n At Tili Sayd, di Micli. Aql-aɣ akk di yiwet n tmurt. Gma-tneɣ Ṭaher, acu ara k-d-iniɣ, tamezwarut Ṭaher d ameddakel-iw. Nemyussan acḥal n lesnin ayagi. Ur ẓran belli Ṭaleb Ṭaher, c'est un grand chanteur, d acennay ameqqran. U ixeddem isefra zeddigen, d lmusiqa zeddigen. U netta daɣen mi ara yettɣenni, teẓriḍ, ḥnin ṣṣut-is. Voilà, ad as-menniɣ teɣzi n leɛmer. Ad as-menniɣ ad d-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ad ig Rebbi ad yeḥlu, ncallah. Xaṭer tikwal akka, akka ihellek, mi aql-aɣ nhellek akk, nettnekkar, nɣelli nettnekkar. Gma-tneɣ Ṭaher, acu ara k-iniɣ, d ameddakel-iw aṭas, aṭas. Ad as-nmenni teɣzi n leɛmer. U d acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, gma-tneɣ Ṭaher, akk ayen ay k-d-iniɣ, atan nenna-t-id akk, aṭas imi t-nenna wannect-agi. U kenwi i la iqeddcen akkelli ɣef les hommages-agi, ixeddmen tajmilt-agi, tijmilin akkelli merra ixeddem i yifennanen, i wigad yemmuten, i wigad yeddren, ad wen-ibarek Rebbi irkelli. Dagi zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tazwara, d acu ak-iniɣ, tazwara, tanemmirt i win d-yesweǧden tadwilt-agi, win d-yesweǧden tagnit-agi i Ṭaher. Tis snat, Ṭaher yuklal aṭas. Mačči kan d aya i yuklal Ṭaher. Ṭaher d yiwen unaẓur, d yiwen ufennan, mačči kan i t-id-iniɣ d afennan, xaṭer lmeɛna ufennan tesɛa lmeɛna-s. D afennan, d afennan yelḥan ɣef ttrebga n tmetti, d afennan yelḥan ɣef leqder n tmetti, d afennan yelḥan ɣef lḥerma n tmetti, d afennan d-yefkan ḥaca ayen zeddigen i d-yefka daxel n tmetti. U tis snat nekkini Ṭaher ttmenniɣ-as ccfa sɣur Rebbi, ncallah. Ad t-icfu Rebbi, ncallah. Ad as-d-yefk Rebbi ccfa. Tanemmirt-ik a Ṭaher yuklal aṭas. Am netta am yeqdimen-agi i d ak-d-qqareɣ, mačči alma ruḥen, wigi d tiṛkizin, wigi d lsisan, tmetti d lsisan n yidles. Tanemmirt-ik a Dda Ǧilali. Azul fell-awen, usiɣ-d s lɛezza d lḥerma, a Ccix Ṭaleb Ṭaher, aql-i d mmi-s n la région. Usiɣ-d s lɛezza d lḥerma i d-usiɣ ɣer tejmilt-ines. Ula d nekk aql-i d anaẓur deffir-s. Ahat ad refdeɣ ciṭuḥ si lbaraka-ines, donc d anaẓur deffir-s. Nekk d Lḥusin Yefsas. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ, i yi-d-ssawlen ar tejmilt-ines. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ad wen-d-iniɣ ad s-iseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Neḥwaǧ-it, neḥwaǧ-it, mazal nebɣa ad d-yernu ciṭaḥ i teqbaylit, i wawal n teqbaylit. Taqbaylit teffud, teffud awal. Taqbaylit teffud awal mliḥ, mliḥ. Ilaq taqbaylit ad nbedd yid-s s wawal, s wawal ẓiden, s wawal zeddigen. D ayagi ɣef wacu ara nettḥewwis nekkni, d ayagi ɣef wacu ara tettḥewwis teqbaylit. Ad wen-d-iniɣ kunwi, ɛṭaken ṣṣeḥḥa f wayen i tettbeddadem akka, f wayen i d-tessenkarem akkagi. Xas achanteur yettwattun, achanteur ur t-ttadren ara lɣaci, kunwi tettadrem-t-id. Kunwi tettarram-as tajmilt tameqqrant. Ncallah ad wen-tuɣal tejmilt tameqqrant akk ula kunwi, wigad i iqeddcen akk akkagi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt fell-awen, ɛṭaken ṣṣeḥḥa, ad nemlilit di teswiɛin n lxir, ncallah. Azul fell-ak dagi di taddart n At Sidi Sɛid. Aql-aɣ nerza-d ad neḥḍer i tejmilt i d as-yuɣalen i Ṭaleb Ṭaher, i d as-rran warrac n taddart-is. Akken bɣun, rran-as di maison de culture neɣ deg imukan i teɛna temsalt tijmilin, mi tini ad as-rren warrac n taddart-is, tesɛa lqima akter. Keččini dɣa s yisem-ik i d-yusan akkagi ɣer dagi ad tḥeḍreḍ, d acu i d awal-ik i lmend n wannect-agi? Azul fell-awen. Ad cekkreɣ tadukli-agi n taddart n At Sidi Sɛid, tmeɣra-agi i s-xedmen i umeddakel-nneɣ, i uḥbib-nneɣ, i gma-tneɣ, Ṭaleb Ṭaher, d win yuklalen, d win iqeddcen aṭas. Ddunit-is yakk ines, meskin, yesɛedda-tt di tmaziɣt-agi, di tmeslayt-agi, di ccna-agi. Wannect-agi, ass-agi nusa-d bac ad neḥḍer tmeɣra-agi, d lwaǧeb fell-aneɣ, akken daymen i t-id-qqareɣ, d lwaǧeb xerṣum ad t-nwali ass-nni n teɣzi leɛmer, ncallah. Wa ad cekkreɣ yakk wigi d-yusan ɣer daki, ad wen-ibarek Rebbi. Tanemmirt-ik a Mass Wahab. Mass Ṣaḥib, dɣa ula d keččini daɣen s yisem-ik, d d yiwen urgaz i yettabaɛen akkaki idles, d yiwen urgaz n yidles, ɣas ma d agella lḥerfa-k ahat ur tcudd ara s idles, meɛni aql-ik-id tusiḍ-d ad tḥeḍreḍ i tejmilt i d as-yuɣalen i unaẓur Ṭaleb Ṭaher di taddart-is. D acu i d awal-ik i lmend n wannect-agi? Tanemmirt-ik. Ad d-iniɣ d leqdic yessefraḥen, d akken tajmilt s wazal-is, imi d at tmurt-is, d at wakal-is, d atmaten-is i s-yerran ass-agi tajmilt i Ṭaleb Ṭaher, d akken dɣa netta d amedyaz, d anaẓur, d acennay i yefkan azal i ccna n teqbaylit. Ahat tajmilt-agi tif akk tiyaḍ, akken d-tenniḍ, d akken axaṭer ma yella Iṛumyen, Ifransiyen qqaren nul n'est prophète chez soi, nekkni ad d-nini deg yidles-nneɣ s teqbaylit d akken Ṭaleb Ṭaher d nnbi di taddart-is, gar watmaten-is, gar layal-is, gar twacult-is. Tajmilt i warrac neɣ i tdukkla tadelsant n At Sidi Saɛid i s-yefkan tajmilt-agi, nniɣ-d tif akk tiyaḍ, ahat ad s-d-rnu afud igerrzen i wakken ad yernu, mazal ad d-yefk, xaṭer mazal meẓẓi, meẓẓi, d akken aṭas i yezmer ad d-yefk i ccna akked yidles n teqbaylit. D tizlatin n Ṭaleb Ṭaher i ɣ-d-yessawḍen ar dagi. I ɣ-d-yessawḍen, ad sen-iniɣ tanemmirt i taddart-is, ayen i s-xedmen yuklal, yessufeɣ isem n ccna n teqbaylit i tudrin akk n Leqbayel. Nekkini rriɣ-as tajmilt d asefru i s-d-xedmeɣ. Donc, Mass Ḥamed Saɛid, azul fell-ak di taddart n At Sidi Saɛid. Aql-aɣ nerza-d ad neḥḍer i tejmilt ad as-yuɣalen i ucennay neɣ i unaẓur, ur d-qqareɣ ara acennay, ad d-iniɣ d anaẓur, Ṭaleb Ṭaher, di taddart-is, ad s-tt-rren warrac n taddart-is. Keččini s yisem-ik d anaẓur daɣen, u d ameddakel-is, d acu i d awal-ik i lmend n tejmilt-agi, donc, n Ṭaleb Ṭaher? Awal amenzu, ad necker at taddart, sterḥben yes-neɣ akken yelzem lḥal. Nečča neswa. Tamseqqar taddart-agi tuɣ isem-is At Sidi Saɛid. At Sidi Saɛid. At Sidi Saɛid u Ṭaleb. At Sidi Saɛid u Ṭaleb. Donc, ma Ṭaleb Rabaḥ, xemsa-agi, non? Ṭaleb Rabaḥ n At Yellilten. Aywa. Ferḥun. Ad uɣaleɣ Ṭaleb Ṭaher, arfiq-nneɣ, akken nebda, akken nebda lfen, bien sûr, d aqdim. Nekk zedɣeɣ di Lezzayer i zedɣeɣ. Lameɛna asmi i d-yessawel, ara as-iɣer, yenna-as s lferḥ d ameqqran ara neḥḍer. D'ailleurs, tout le plaisir est pour moi parce que mlaleɣ-d ag ifennanen wukud nessefraq aṭas uya. Ad ak-iniɣ le plaisir est partagé. Mlaleɣ-d, ad d-iniɣ les anciens, tels que Slimani, tels que Ɛetmani, bon, et cetera. Mačči d yiwen, mkul yiwen s yisem-is. Tin ar ɣur-s. Neɣ iḍ-agi mi iɛjeb lḥal, uqbel d akka ara nensa. Ur ttruḥuɣ ara. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Dda Saɛid. Dda Racid, daɣen ula keččini ad aɣ-d-tiniḍ ameslay-ik, xaṭer zgelli, bon, xedmeɣ-ak une interview, mi tinna truḥ en direct, tagi, c'est pour le reportage. Donc, awal-ik i lmend n tejmilt ad as-yuɣalen i Ṭaleb Ṭaher. Tajmilt, am akken i tt-qqareɣ toujours, yella weḥbib xir n watmaten. Ṭaher d aḥbib. U d acu i k-d-isiwel weḥbib, ilaq ad d-tiliḍ, ad d-tiliḍ. Tagini, le plaisir est partagé. Et vraiment, c'est un honneur pour moi, imi d-ɛerḍen warrac-agi n Sidi Saɛid, u ad asen-iniɣ ula d nutni tanemmirt-nsen, ɛla xaṭer newweḍ ɣer yiwen n lweqt, yeqqel unaẓur neɣ lɛebd akkagi i d-yuqmen, i d-yufraren ciṭuḥ di lfen-nneɣ, wissen amek akken i ttɣuccun taddart-is, neɣ amek akken i iḥetteb iman-is weḥd-s. Tura akkagi Ṭaher ad yeḥseb iman-is d yiwen gar Sidi Saɛid, ad yeḥseb, ad iẓer belli ḥemmlen taddart-nsen, u ad asen-iniɣ tanemmirt-nsen d tameqqrant, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa imi i d-xedmen tajmilt-agi, ɣas mecṭuḥet, ccan-is meqqer mliḥ. U ncallah ad tɛeddi akken ara ferḥen akk, ama d at taddart, ama d wid i d-yusan. U asen-iniɣ mreḥba yes-sen i leḥbab-agi ifennanen akk daɣen i d-yusan. U ak-iniɣ ɛṭiken ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Tanemmirt-ik a Dda Racid. Ad neḥḍer i tejmilt i d as-yuɣalen i ucennay Ṭaleb Ṭaher di taddart-is. D acu i d awal-ik i lmend n wannect-agi? Awal-iw ad zwireɣ d'abord di taddart-is, yeɛni ad sen-ibarek Rebbi. Lɛibad i s-ixedmen lqima, i s-ixemmemen i Ṭaleb Ṭaher. Ṭaleb Ṭaher, ata ṭṭerf, ugadeɣ ad d-sxeṣreɣ ay d-iwet. Ṭaleb Ṭaher d aqcic lɛali. Aṭas i neɛni ɣ-isduklen, isdukkel-aɣ lfan. D ameddakel-iw. Sdukleɣ yiwet lḥaǧa, yeɛni, lliɣ ḥemmleɣ, yeɛni, mliḥ, c'est la modestie. Ṭaleb Ṭaher d yiwen yettaken lqima, ma mi tweṭṭef di lqaɛa, lɛebd ur tessimɣur ara iman-is, d yiwen ixeddmen lfen zeddigen. Ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, ncallah, u as-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. U yeɛni daɣen akka l'occasion am tagi, mi ara yiwen ad d-yessemlil acḥal d afennan akkagini, c'est un plaisir. Donc, lɛibad-agi akk i d-iruḥen, agi akk, dagi akk i s-ifkan lqima i Ṭaleb Ṭaher, dagi akk i t-yettqadaren. U netta daɣen d yiwen izwar deg yiman-is, ixdem leqder i yiman-is. Tout à fait normal ad ndéranger, aql-aɣ dagi, ayen yeḥwaǧ aql-aɣ dagi. Tanemmirt-ik. Wi keččini a xali Riyaḍ. Nekkini usiɣ-d si ṣṣeḥra spécialement ɣer tejmilt-agi, ilaq-iyi yeṭṭef-iyi fad. Fkan-iyi-d yiwet n Coca-Cola, telha ad tekkes les angines. Wa d-iniɣ teɣzi n leɛmer i Ccix Ṭaher. D tagejdit n ccna taqbaylit, d tizlit taqbaylit. Ncallah mazal ad ɣ-d-yernu ajdid. Ad s-nsel u mazal ad nsel. A yemma, yemma, zzwaǧ n temẓi yewɛer. A yemma, yemma, win ur numin ara ad iseqsi Ṭaleb Ṭaher. Aywa. Tanemmirt. Tazwara, ad k-iniɣ azul, Riyaḍ, azul i wid ad d-ittwalin. Ṭaher yuklal tajmilt-agi, yerna icuba Rebbi ayen xedmen wat taddart-agi-nsen, neɣ wid d-iheggan tajmilt-agi, d ayen igerrzen, d ayen icebḥen, axaṭer rran-as di tudert-is, wagi d ayen yessefraḥen. Revenons Ṭaher, acu ara k-d-iniɣ, Ṭaher, awfan, mačči ala dagi di taddart-is ara s-tuɣal tejmilt, axaṭer d yiwen meḥsub i iɛetben ɣef tutlayt-agi n tmaziɣt, d yiwen i ɣ-d-yefkan, i ɣ-d-iǧǧan di ccna n teqbaylit. Donc, awfan, yal tama di tmurt n Leqbayel, zemreɣ ad iniɣ di Lezzayer, ad t-id-addren. Tanemmirt-ik a Dda Merzuq. Ula d keččini dɣa d acennay s wazal-is. Axaṭer dɣa tijmilin icban tiki, neɣ les occasions icban tiki, i yettaken tagnit ahat i unaẓur ad imlil d unaẓur nniḍen ur iẓer ara ddeqs ayagi kan, ahat keččini s yiman-ik temlaleḍ-d inaẓuren ahat ur d-temmagreḍ ara ddeqs ayagi. S tidet, voilà. S tidet, ass-agi d ass yifen akk ussan ɣur-i, ad k-d-iniɣ tidet yellan, wwḍeɣ-d ar dagi, mmugreɣ-d imdanen ur ten-ssineɣ ara, meɛna icuba-yi Rebbi am akken ssneɣ-ten, yid-sen i d-kkreɣ di temẓi. Ayɣer? Axaṭer neɛdel tiktiwin. Axaṭer akken ttxemmimen i ttxemmimeɣ. Icuba-yi Rebbi nemyussan deg wasmi akken i d-nekker. D ayen yesferḥen, u mmugreɣ-d diɣ imeddukal-iw inaẓuren. Bon, nekk ur ḥsibeɣ ara iman-iw d anaẓur, ɛla kulli ḥal. Et pourtant. A wen-ibarek Rebbi, wala ara. Et pourtant. A wen-ibarek Rebbi, a wen-ifk Rebbi leqder. Ferḥeɣ, mmugreɣ-d aṭas seg imeddukal-iw dagini. D ayen igerrzen. Awfan ad qwent akka tejmilin am tigi dagi, anda ara ttaddren inaẓuren di tudert-nsen, mačči alamma mmuten. Dda Bujemɛa Rabeḥ, azul fell-ak, s leslama-inek di taddart n At Sidi Saɛid Uṭaleb. Donc, truḥeḍ ad tḥeḍreḍ i tejmilt, wa tkubriḍ tajmilt, donc, i d as-rran warrac n taddart-is i unaẓur Ṭaleb Ṭaher. Awal-ik ilmend n wannect-agi, ula d keččini, s yisem-ik d amezwaru d areporter, tis snat d anaẓur ula d keččini. Tanemmirt a Riyaḍ, donc, d lwaǧeb fell-aneɣ ad d-nerzu ar tejmilin yecban tigi, wi yufan, tudrin akk yesɛan ifennanen yecban wigi, ilaq ad s-nexdem tijmilin, u ad s-rren tajmilt ɣef wayen yexdem, axaṭer Ṭaleb Ṭaher, ma nṭal ar wayen yexdem, d ayen zeddigen aṭas, aṭas, d ayen i d-yernan ccbaḥa i taɣect n teqbaylit. Ɣef akka, wigad-agi d-yusan, inaẓuren-agi d-yusan, agi iqdimen, fkan-as afud meḥsub, aqeṣṣer yid-s tura. Yenna-yak mi ara ẓreɣ akk ifennanen zzin-iyi-d wid i d-xedmeɣ akk, yak am akken uɣaleɣ d ajdid. D ayagi i iḍerrun akk ifennanen-agi iqdimen, ma yella ttwattun, yiwen ur irezzu fell-asen, ttḥussun am akken uɣalen di rrif. Donc, tijmilin yecban tigi d tijmilin igerrzen, surtout wid i d-icebbḥen, wid i d-yerran azal i taɣect n teqbaylit, axaṭer di lweqt i tella taɣect n teqbaylit teḥwaǧ inaẓuren am igad-agi, llan deg ltira, llan bedden, llan deg unnar, u xedmen ayen ifazen, ayen izeddigen, ayen i d-yernan, ama akka d-nniɣ ccbaḥa, ama i usefru, ama i la musique daɣen, akk daɣen s ccna n teqbaylit s umata. Tanemmirt-ik. Ccbaḥa n taddart d ṣṣeḥ. Mais Ṭaher mačči d taddart kan, Ṭaher Leqbayel akk. Oui, exactement. Ixdem yekkur tiɣmar, yesla taqbaylit. Lfen-is ad d-ihḍer fell-as, mačči ad ikil. I keččini, aḥulfu-nnek i d-iruḥen, keččini s yiman-ik d ameddakel-ik, u d anaẓur, truḥeḍ ad tḥeḍreḍ i tejmilt i d as-yuɣalen. Donc, s lferḥ meqqran apparemment. Lferḥ-inu, lferḥ-inu, alḥemdulillah, imi t-id-mmektin i tudert-is, yeɛni xedmen-as un hommage i tudert-is, ferḥen-t i tudert-is. Iwala, yesla, iwala, tura yeswala, iwala iḥbiben-is, iwala iqriben-is. D ayen icebḥen. Mais ilaq ad tḥerrek tmurt n Leqbayel, ilaq ad teɛqel arraw-is. Ad wen-ibarek Rebbi, ad ken-icebbeḥ Rebbi, ad ken-iṣṣer Rebbi, awal-nwen mefqud, ccɣel-nwen d aẓidan, tikli-nwen d tabaḥant, Sidi Sɛid Uṭaleb yeqwa. Lḥemdullah, tcebbḥem-t, ad ken-icebbeḥ Rebbi. Yak akka. Tanemmirt. D agujil, ur yesɛi ḥedd, ala Rebbi i yesɛa, la k ɛemmi-k, la k. Fehmeḍ? Bedden-as, bedden-as warrac, ad s-icebbeḥ Rebbi, ad s-yefk Rebbi lhiba, ad s-yefk Rebbi lḥerma, ad t-yesseḥlu Rebbi. Awal-is d lɛali-t, lḥemdullah, d imceɛceɛ. Lḥemdullah, jeddi-nneɣ ur yeḥcid ara, ur d-yefki ara dderya n diri, yefka-d iẓidanen, ibaḥanen, iweqqamen. Niɣ akka? Akka. Nekk d ɛemti-s. Allah ibarek. Ferḥeɣ ass-a. Ass-a ferḥeɣ, helkeɣ, kkreɣ. D aqcic lɛali, iɛawen-it Rebbi, ad yesseḥlu Rebbi allen-is, ad yesseḥlu Rebbi tazmert-is, ad s-iḥrez Rebbi leḥbab-is, ad icebbeḥ Rebbi awal-is, ad t-iṣṣer Rebbi, ad t-iɛawen Rebbi d agujil. Ad am-yaɛfu. Ad cekkreɣ d'abord wigad yurganizin tajmilt-agi n Ṭaleb Ṭaher. Nekni s lferḥ i d-nruḥ ɣer dagi, ɣer tejmilt-agi n Ṭaher, d amdan yestahlen. C'est quelqu'un qui mérite yakk ayen ilhan. Tura ma yella autant qu'anaẓur, d win i yecnan s teqbaylit yelhan, tuɣac zeddigen, s ṛṛuḥ yelhan. Ma nuɣal daɣen ɣer Ṭaleb Ṭaher amdan, Ṭaleb Ṭaher d argaz n lɛali, Leqbayel akk ssnen-t, Leqbayel akk ẓran. C'est quelqu'un i yettqadaren ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran, ama d amɣar, ama d tamɣart, yettqadar tout le monde. U d mmi-s n tfamilt. Donc, amek ur tettruḥuḍ ara ar yiwen am wagi? Nekk, moi, personnellement, ruḥeɣ-d, wellah Rebbi, avec un très grand plaisir i s-id-ruḥeɣ, s lferḥ d ameqqran i s-id-ruḥeɣ ar tejmilt-is. Ad s-iseɣzef Rebbi di leɛmer, incallah, voilà. Tajmilt lɛali, nusa-d i kan neḥḍer, xaṭer d afennan ameqqran i yestahlen, d argaz lɛali, yestahel tajmilt-agi. Ncekker akk ugad i s-tt-id-isḥeḍren. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merḥba yes-wen akken ma tellam da. Lɛeslama-nwen, taddart-nwen. Taddart-agi mačči d taddart-nneɣ kan weḥd-neɣ, ad tekkim akk deg-s, lɛeslama-nwen. Ama d ifennanen, ama d inebgawen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Nekkni nhegga tajmilt-agi i Ṭaleb Ṭaher, acḥal n ssnin-agi ad tt-nettmenni, ami d ass-agi i d-yessaweḍ Rebbi lweɛd. Lḥemdullah, aql-aɣ nemlal-d, nnejmaɛ-d, ama d ifennanen, ama d inebgawen, ama d leḥbab, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ad wen-d-iniɣ, tura akka-agi ad iɛeddi l'animateur-agi, ad wen-d-iqeddem le programme, acu i yellan, les chanteurs, win izemren ad iɣenni, Allahu mubarek, win ur nezmir ad d-itémoigner, awal-is ɛziz, merḥba yes. D ayen sɛiɣ ad t-id-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tesleḍ lemmer ad tesleḍ, s yixef-iw i d-tɣaḍeḍ, lemmer ad tesleḍ, lemmer ad tesleḍ, s yixef-iw i d-tɣaḍeḍ. Imi tessneḍ temmuteḍ, yettak-d kan lukan, yiwwas ad d-tuɣaleḍ, ad tẓer wid f i temmuteḍ, yiwwas ad d-tuɣaleḍ, ad tẓer wid f i temmuteḍ. Wis ma tuqbleḍ ad temmteḍ, ɣas mmi ɣer targit kan. Wis ma tuqbleḍ ad temmteḍ, ɣas mmi ɣer targit kan. Anwa yuqblen ad yemmet, ad iruḥen bɣir lḥal. akken yeḥnet, yergel webrid imi t-yefres. Taggara netta yettwet, si ddunit i yettwakkes. Am win yeggullen yeḥnet, yergel webrid imi t-yefres. Taggara netta yettwet, si ddunit i yettwakkes.